Making its first appearance in Best Motoring is Porsche's flagship model, the new 911 Turbo. For the heart-pounding first test, we've chosen the winding track at Izu Shuzenji. We'll hear the boxer's sound at full throttle roaring through the quiet mountain roads of Shuzenji.さあ新しくなりましたポルシェターボですけれども、まずはワインディングからご紹介したいと思いますが、乗った感じとしてはですね速いな、やっぱターボだなっていう感じはします。で4駆という領域においては、どっちかというと GTR のようなアテーセ 4WD、4駆を感じさせない4駆かなと。フロントの動きもすごくいいし、フロントタイヤの仕事の仕方もいいし、どちらかというとこう後ろから押し出していく車だ4駆ですね。ですからあんまり4駆だなっていうのは感じません。僕らのようなドライバーにとっては面白い動きをする、面白い動きっていわゆるスポーツカー、やっぱりスポーツカーってこう自分がこう操る車ですよね。このコース幅の中で制御できて面白い、なおかつそのスピードが維持できる車、そのスポーツカーの領域に足を踏み入れてくれる。ただちょっと限界を超える、あるいはタイヤが発熱してくると重さを感じる。これはね GTR と同じぐらいの重さはあるんですけれども、動きとしては GTR よりも重い動きをしますね。滑り出した時に完全に RR、FR 状態になって、リアのタイヤがこう、プアーなせいだとは思わないけどターボっていうパワーでしょうね。それに負けちゃってズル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 動き出すっていうね、そういう特性を持ってます。ただ、こういう路面ですからね、やっぱり普通の路面だと滑りやすい。ただサーキットに行くともうちょっとグリップをしてくれるんじゃないかなと。動きとしては重いんですけれども、すごく安定した速さを発揮する車に仕上がってるなっていう感じはしました。The new Porsche Turbo, now unleashed 2 years after the debut of the 996 Carrera. And while its silhouette doesn't emphasize that it's turbo-equipped, there's no mistaking that underneath, this car is a four-wheel drive twin-turbo Porsche. A number of original parts are used on the exterior. Newly designed headlamps, a front bumper that has 3 large air inlets, original wheels, and an electric rear wing are just a few of the specially designed items. 295 P0s under the blistered rear fenders, which were widened by 65 millimeters. And the fastest model in Porsche's production history makes 420 horses from the 3.6-liter twin-turbo flat-6 power plant. In the cockpit, fully automated features mean a high degree of driving comfort. The sports seat, in fact, the whole interior is upholstered with soft leather for more comfort. The new feature on this latest generation turbo is the optional 5-speed Tiptronic. And now let's check out the details with Nakaya. Today, we rented this space from the Porsche factory to check the details of the new turbo.
I was really amazed at how the car was crafted in and out when I first saw the car at the launch in Europe. So let's check it out. The front end is quite impressive. The radiator is split into 3 units for better balance and to lower the center of gravity. The amazing thing is that it isn't just sitting here, but the placement is actually aerodynamically calculated for smooth airflow. The plastic cover you can see here works as the air reflector to guide the air to the radiator. As you can see right here, the angle of the radiator lets the air through directly into the wheelhouse and the airflow to the underpart of the body, a technique commonly found in a lot of racing cars. The suspension is a strut type, and this here is a stay made of die-cast aluminum, which is bolted onto the strut right here. And here is the invincible Porsche brake. The air from the front chin spoiler hits this plate to go directly to the center of the ventilated rotors. As this car is a 4-wheel drive, there is a drive shaft right here on the front end, which also gets cooled by the airflow. The massive caliper made by Brembo is a rigid monoblock type, which means that it's a one-piece caliper, not the usual sandwich type that is bolted in the middle. So it will not let out, even under extreme situations. On the rear side, right behind the door, there is a pretty large air inlet opening its mouth. Can you see the one-piece plastic air dome right here? This tunnel lets the air through to the intercooler, which is placed right where it should be, just like the supercar 959. Here you can see the intercooler again, while the exiting air is let out through these air slits right here. Let's take a look underneath the car. This plastic panel doesn't look all that important, but it's actually designed to get the radiator's heat away from the opening at the back. Notice the space here in between. This underguard too is aerodynamically designed. You can see the unique shape right here. The underguard is shaped to flow and guide the air that comes in from the brake ducts. The air cools the brake rotors and front drive shafts. That's what this plastic underguard is for. Can you see the number 964? The first 3 digits of the part number. Right here, 964. This means that this car is using the same crankcase as the one used for the 964 Carrera. If you look closely above, around the engine, you can see various parts numbers that starts with 993 as well. Using only the best parts from the 964, 993, and 996 Carrera, this new turbo can be regarded as the compilation of good bits of past 911s. This is the reason why many say the latest Porsche is the best Porsche. Is this newest Porsche really the best? Gon-san will check the stability of the new turbo on the slalom. これスタビリティコントロール今入ってる状態で。
結構ワンダリングもあるし、足が柔らかくなってるな。こんなにギアラシュ違うんだ。2足3足離れてるな。でもこれこうガッとあるスリップアングルがつくまで何でやってるのかな、Gセンサーでやってるのかな、これ何でやってるか知らないけども、コントロールされてるギリギリのとこが非常に難しいよ。 And how is it with the PSM off? なんだこのブレーキでコントロールしてるんだ。お難しいんだぞ。これ以上いけないよ。まず重量が結構重くなってるし、数字では50キロぐらいらしいんだけど、もっと重くなってるかな。それとそのスタビリティ装置がね、これ、PSM というのがついてるんだけど、それ入れときゃさほど問題ないけども、それカットするとね、非常にコントロールが難しい。足が柔らかくなってて、ハーシュネスなんかを結構消そうとしてる。多分ヨーロッパ、特にスイスの通過騒音なんかが厳しくなってるんで、ポルシェといえどもそれは避けられないから、やっぱり音を静かにするためにいろんなものが柔らかくなってて、そのためにピチッとしたところがない。それとそのスタビリティコントロール装置の PSM っていうのをカットしようが、ブレーキなんかは専用入ってるんで、ちょっとブレーキ触ってると一人でに制動がかかるみたいになってるんで、これまだ今のスラロームだけじゃ解明できないけども、後でちょっと事務官やれば分かると思う、その辺が。車はね進化してるっていうか、優等生になってるけども、パワーも出てるんだろうけども、そういったその重さといろんな周りの規制のために、音だとかなんかの規制のために柔らかくなっておとなしくなっちゃってる。だから高性能が意外と生きてないな。スラロームも難しかった。 Just how will the high-speed four-wheel drive do on a Gymkhana course that mainly calls for the use of second gear? We'll also want to see how the new PSM device works on a course that has a mid-speed corner, wet circle, and an offset slalom. じゃあいよいよポルシェターボです。まず PSM ね、これオンにしてやってます。いいトルクだなこれ。あ、効いてる PSM。かなり軽にキックバックがあるね。やっぱ超スタビリティですね。そしてタイヤがね、よれるな。車の重さに対して。低ミューロだとかなり強制的に量を抑えてる。How was it with the PSM on?
PSM 今度オフにしてトラクションコントロールもこれ少しオフになるのかな。The new device earlier versus Nakaya now. Who's gonna win? かなりアンダー結構。スケートパッドはいいぞ。スケートパッドはいい。アンダーオーバー出ますけども、少しオーバーフォークが強くて、これはいいよ。GTR より全然いいよ。PSM どっちが速いのかなこれ。 The PSM wins it. Incredible. Is this really fast? Porsche Turbo's biggest rival, the Ferrari 360 Modena, will get a test. The tested Modena is equipped with the 2V style sport exhaust. Can the V8 NA engine beat the turbo four-wheel drive? We shall see. モデナです。 The Modena attacking without the ASR. Will it be able to beat the Porsche? アクセルで向きが変わってくるのはいいけど、ちょっと変わりすぎでしょこれね。スピード出てないからいいけど、これスピード出てたら本当やばいよ。こんだけ思い通りになれば楽しいって言えば楽しいけど、危ないでしょうねちょっと。Let's get the time. Not as fast as the Porsche. The conclusion is the new Porsche Turbo is fast. Some impressive results. We've compared the 360 Modena to the new Turbo today, as these cars are in the same price range, and many of you, I'm sure, are wondering which car is actually faster. In these difficult conditions, the four-wheel drive Turbo was faster. Both cars had stability control devices, which made a big difference in the results. We had switched these devices on and off for this test. The one on the Modena did not make that much difference in lap times with the system on and off. But obviously, with the system switched off, the car was much difficult to control. However, if you switch it on, it takes the fun away from driving a Ferrari. Whereas the Porsche Turbo was faster with the system on, the PSM adds more stability to the already stable four-wheel drive car by letting all the massive torque from the twin turbo to the ground. In this sense, the PSM works beautifully. I've tried various stability control systems made by various manufacturers, like Toyota's VSC, but I don't recall any car being faster with the system switched on. This Porsche was 1 second faster with the PSM on. This doesn't mean that the car is difficult to control without the PSM. Without it, basically the car understeers a bit. But on the skid pad, it had a little oversteer like the older models. But the car is totally controllable, making the driver feel that it's faster without the PSM. However, as you can see from our test results, the PSM actually helps you drive the car faster. Surprisingly, the NSX was very impressive on the test track. Good balance, great response from the engine, and controllable. It was great fun to drive.
The GTR having the weight it has, and the fact that it was originally designed as a sedan, high-speed gymkhanas are not really its home ground. On the other hand, the Porsche concentrates on stability. It handles like how a four-wheel drive should handle, so some may even say it's boring. But the great thing about this car is that it had achieved this without compromising any speed. Let's find out if the 420 horses are for real. Time now for the performance test. ここではですね、04測って動力性能をちょっと比較してみたいんですけども、国産は280馬力っていう自主規制みたいなのあるんですが、ポルシェ今回420馬力なんで、だいぶ差つきますかね。今朝ちょっとスラロームやってみたんだけども、その時フル加速はしてないんだけども、はっきり言ってね、420馬力っていうその凄さはない。まず車が重い、それと通過走の関係か2速3速がどれだけ離れてるの、だからそういうのがね、どうマイナスになってくるか。でもさすがに280馬力には負けないと思う。カタログデータも12秒全般出てますから、どうなるかやってみます。First up, we'll have the four-wheel drive turbo duel. Green light, and the GTR with a great start. 3速離れてるぞ。早いよ、やっぱり。With the 140 horsepower difference, the Porsche slams the GTR. もうちょっと早くは行くけども、うまくクラッチつなげばね、あとコンマ1ぐらいは上がると思うんだけども、とりあえず大体いいとこでしょう。出足こっちのはよくて、その後シュートアップするたんびにぐんぐん来てどんどん離されてるんで、やっぱり動力性能の差かなりありますね。Next up is an NA mid-engine battle. With a 120 horsepower difference, can the NSX keep up? モデナ早いな。ちょっとエアコンの止め方分かんなかったけど、エアコン付きでこの差だもん。The Modena faster than the Porsche. 早いです。スタートでちょっと回転低かったけどね、12秒8だってからこの時期だったら悪くないんじゃないかな。The main event, power versus lightness and response. いよいよポルシェターボとの直接対決、動力性能になるわけですけども、モデナオーナーとしては非常に気になるライバルだと思うんですが、車ちょっと速く見えるんだけど俺、だからでも負けるわけいかないな。多分どっちが勝ってもいい勝負でしょ多分。They're off. Who's going to win this one? Both cars get a good start. どうだモデナとターボのが速いぞ。伸びるなポルシェ。 The Porsche has got it. いや今ねエアコンもちゃんと止めてスタートもかなり良かったんだけどね、最後の方の伸びで負けましたね。ということで一番注目の動力性能試験やってみましたけど、やっぱ速いですねポルシェ。ポルシェ速いな。単独で乗ってるとねそんな速さ感じないんだけども、今日結構向かい風強かったし、気温も30何度がかかって非常に、暑くてターボ車には不利なコンディションですけど、やっぱり相変わらずそのカタログ通りのデータが出るっていうか、今日のねアゲンストでこれだけの数字って12秒2っていうのはすごいいいタイムだと思うよ。冬場行ったら確実に11秒入りますよね。で 400m の通過地点のスピードで見てもやっぱりこんな30キロぐらい違いますから、これもやっぱりさすが140馬力の差っていうのはありますね、これ確かに。ただね、今最高速やってみたけども、NSX はねバンクの中とこっちのバンクがすごく路面歩けるじゃん、バンクで、あそこでねそれなりに走れるんだけども、GTR は振動が出てたのと、これは多分ねコードバランスかなんかだとね、でモデナとね、996ターボがねワンダリングとね足がね、結果的にあれ動いてるのかな、もう促進性が悪いんで、こんなのってちょうどこの辺がねあんま開けられない。でそれにしても結局ポルシェが一番速い。最高速も速いしね。ポルシェが244キロでさ、実測ですからね。実測もこの短いストレートだからすごいと思う。結局動力性能はあることは確認できたんで。
この後つくばでバトルやってどう？まあとにかく早いんで、つくば俺行けないけどもスケジュールの関係で行けないけど頼むよ。楽しみにやってきます。ああ楽しみだった。この古い町からねヨーロッパ全部を語ることはできないと思うけども、車なんかもね僕がパッと見る限り9割はねディーゼルで、意外とね小さい車、そして古い車が意外と多いな。これがね 1.6 リッターのマニュアル5速車ですけども、すごくね低速トルクがあって、今ベルジアンに入ったけどねすごく快適だよ。タイプ R はどうなるか分からないけども、このベース車はこれすごくいいな、この3ドアのベース車。Since its debut, the Civic Type R has been the king of the 1.6-liter class. Its performance has been so amazing that no rivals emerged to threaten its crown. And now the Type R has been remodeled and upscaled. The battle begins between the Honda Type R brothers with the new Civic Type R making its debut. The model introduced here is a European exclusive. This car is produced only in the United Kingdom. Further refinements to this UK model have been made to the Type R imported to the Japanese market. The 2-liter i-VTEC engine is the same as the Integra Type R. Driving pleasure is enhanced with the black-based interior and the Type R logo on the speedometer. The newly developed 6-speed manual transmission is also shared with the Integra Type R. These identical performance parts have, in effect, made these two brother cars direct rivals. And both the brakes and tires were inched up to accommodate the increased overall performance. How does the Type R perform out on the open road compared with the good impression made by the base model? This is the European model of the Type R. Therefore, the ride feel is not too rough. Same with the Integra. This Civic has become a 2-liter model, giving the car a more solid ride. It actually feels a class or two higher in terms of ride quality compared to the previous model. The engine has torque, and despite the high-geared mission, the 6-speed cross mission makes it extremely easy to handle. I assume the European drivers don't push this car to the limit on circuits as often as Japanese users do. In such sense, the suspension, body rigidity, and road noise seem to be already at a pretty sufficient level. The engine torque also seems to be enough, but I'm a bit worried about the engine mount. If the vibration doesn't get worse at higher revs, it's okay. So this is just a little something to keep in mind. Now I'd like to ask a few things to Hashi-san, the person responsible for this car's development. So, Hashi-san, in the Japanese market, the Civic 4-door, the Civic 5-door, and the Stream was released a while ago. Now you have introduced the Civic 3-door model. Just how different is this car from its sister models?
Yes, this car does share some of the front parts with the 5-door models, but all the other parts toward the rear had been newly designed. So we consider this model a totally different car. The 1.6-liter base model was very good. I understand that this Type R will be slightly modified for the Japanese market. Am I right? Yes, since this car was developed in Europe, we had firstly made sure that the base model was suitable for European streets. On that foundation, we had designed the Type R to be the performance model, considering the unique European road conditions, such as the winding roads in UK and the Autobahn. As for the Japanese market, we would be focusing the setting more towards track use compared to the European edition. So the two cars will be slightly different in such respect. I don't want to give you goosebumps by praising the car too much. So, how about I say something negative? Actually, I really couldn't find anything I didn't like about the 1.6-liter models. But if I were to nitpick on this Type R, I would say that the car's engine mount feels a little fragile when some harshness is felt from rough roads. Really, I might be trying too hard to say something bad, so it's not something to make a big deal about. Considering that this car will be further tuned for the Japanese market, I would like to know your views on this. I know such details are still in the works. Well, we will further work with the car. Since this Type R is designed for the European market, we will need to increase the overall stability for the Japanese market so that drivers can safely enjoy the speed of this car. Compared to the former Civic, the overall length of the car and the wheelbase has been shortened. We have also worked on losing weight and to keep the car as compact as possible. With the increased engine capacity of 2 liters, I think this car's performance has very good potential. So, folks, you heard it from the man in charge himself. I'll be looking forward to testing the Type R, which will be further refined for the Japanese market. For now, I'd like to take this car to the winding roads and see how it reacts at full throttle. Please check it out. The Manicourt circuit, which hosts the F1 Grand Prix, is located 190 miles south of Paris in the city of Nevers. The winding course situated beside the Grand Prix course is where the test will take place. Although it's a technical course with its combined corners, the circuit also has straightaways which enable full throttle and 4th gear. Furthermore, the slight gradient design of the circuit makes this track one of the best suited to check out the new Civic Type R. And here we go with Gon-san's full throttle impression. The weather was overcast. We waited until the road surface had dried from the rain earlier in the morning. Although the surface mu is fairly high, the newly paved surface and some dirt on the road make for tricky conditions.
本のタイプ R と違うからしょうがないかな。面白いよ、ほら。ここでのサーキットのシフトダウンなんかで若干気になったのは、エンジンマウントがベース車の 1.6 リッターのは全然問題ないんですけども、タイプ R の方が若干上下でエンジンがちょっと動いてるのと、ロールに対して多分バンプステアの変化だと思いますけども、ハンドリングで途中からちょっとこう変化するとこが若干気になったんでね。ワインディング走ってる分には問題ないですけども、サーキット、この車はもちろんその日本のユーザーみたいにサーキットをギンギン走る車じゃないんで、問題ないと思いますけども、これをベースに日本の今度タイプ R というものが多分将来出ると思うんですけども、そうなった時にはもうちょっとその辺の見直しをしていかないと辛いかなと。ちょっともう少し仕上げていかないとライバルのインテアルに明らかに負けてしまうなって感じがしました。まだ時間があるんでね、多分その辺は仕上がってくると思いますけども、エンジンも多分インテと同じ220馬力になると思いますんで、それは心配しなくていいかな。早くね、国内のシビックのタイプ R が出て、インテとちょっと違った味付けになって、こちらが値段が安くてほとんど性能が変わらないみたいなタイプ R になってほしいなというような気がします。それにはこのベースはしっかりできてるんでね、その辺は楽しみとして待ちたいと思います。And now it's time for the ultimate battle. The fastest JDMs challenging the World All-Stars. Representing the FR is the Chevrolet Corvette Z51, suspension of which was praised by the Drift King. Punching out 350 horsepower from a massive 5.7-liter V8, the Corvette only weighs 1,470 kilograms from an FRP body over a steel tube frame, achieving a 51-49 weight distribution. Representing the midship cars is the Ferrari 360 Modena. Full aluminum bodywork contributes to the lightness of this car, which weighs in at 1,290 kilograms. Crossed 6-speed transmission, and an almost racing engine-like unit that puts out 400 horsepower at 8,500 RPMs and 38 kilograms of torque. Obviously, the new Turbo is chosen to represent the four-wheel drive supercars. 420 horses and 57 kilograms of torque have already proven its potential in various tests before. The four-wheel drive system is operated by a simple and light center viscous system. The gear ratio, which is crossed from third gear and above, will be a big advantage here at Sugo. The starting grid is set by each car's basic price. Value for money, the Lancer Evo 7. 今年のセブンはね、ちょっと僕のスーパーマシンガンシフトやってるとクラッチが明らかに悪くなっちゃうんで、ちょっとウルトラスーパーソフトシフトに切り替えて、やってみます。The GTR is in the second position. さあバトルです。ポルシェとかフェラーリとかコルベットが相手ですからね、勝ち目はないにしてもやれるだけやらないとね、日本を代表する車ですから。Making its first appearance in best motoring, the Corvette. いやー似合うでしょう。コルベットはね、アメリカが世界に誇るピュアスポーツですからね、こんなねちまちましたサーキットに合うかどうかは別として、醍醐味みたいなのはね十分堪能してもらえると思います。On the fourth grid is the NSX.
まあフェラーリ、ポルシェに負けないように格好じゃ負けてないと思うんで、頑張りたいと思います。And who's behind the wheel of the Modena? フェラーリ360です。似合いません。この忘れてきたスーツの代わりに着てるこのスーツ、フェラーリには全く似合ってません。まあそれはいいんですけど、ちょっとね乗ってみたらやっぱオーバーステア気味で、それをいかにこうパワーとうまくね合わせるかっていうのは難しいところですね。今日このメンバーの中でどのぐらいの速さかよーく見てください。And it's Gonsan driving the four-wheel drive twin-turbo Porsche. さあ、ポルシェ、フェラーリ、ハイパー車を入れての国産ナンバー1、2、3とのバトルどうなりますか。ただこれスタートポジションがどうなってんだこれ。なんかランエバーとか GTR が前にいるっていうのはおかしいな。And the battle's on to see who's the fastest. Both four-wheel drive JDMs get a good start. And the NSX with a rocket start holding third. Here's the replay from the last grid. That isn't cheating, is it, Gonsan? 行くとこがないよ。 The Corvette not able to start fast. うわ、ポルシェと当たる。The Evo 7 and GTR side by side, and the GTR gets the corner. まあフェラーリのハイパワーをこっから危ねえ危ねえ。 Corvette now doing well blocking the Modena. The top three are four-wheel drives. Is it the tires or the brakes? The GTR losing ground. Here's an opening for Nakaya's Evo 7. But right behind, Gonsan's Turbo's locked on the top two JDMs. 420 horses blasting by. Can the Porsche pass the top two in just one straightaway? A braking duel with the GTR. And the GTR with the quicker entering speed. Gonsan here waiting for the right moment. Tsuchi is serious. Gonsan's going for it too. And here, the final corner entry. Chassis rigidity and brake balance count the most. All of them hanging steady. The Porsche's gears are crossed above third gear. And here's where the Porsche is faster. Now coming side by side into the first corner. The Evo 7, the lightweight, flying into the corner. How fast can the Porsche Turbo take it from here? Man alive, look at the aggressive driving they're doing in this battle. The cornering speed of the JDM's looking fine. Gonsan just can't shake the two JDMs on the infield. これでもエンジンももちろんすごいトルクあるけど、コーナーも確かそんな速くないけど、結構コーナリングマシンではあるのね。そんなロールがむっちゃくちゃ深くないし。追いついてお願い。Is it that the tires aren't a good match for this surface? Where has all the power gone? Tail to nose, the JDM's faster entering the corner, but how about on the straight? ストレートはポルシェだな。速い、まっすぐ。ストレートがどうしても追いつかない。And the Porsche is fast aerodynamically too. But braking a bit early? Is it the tires? The two weigh about the same, but the GTR with high grip tires is faster at braking and entering.
楽ちん、楽勝。 The Porsche losing the advantage it had gained on the straightaway. 楽勝。やっぱ GTR のコーナーいいよ。あ、危ねえ、危ねえ、危ねえ。 Up. Whoa, that was close, but the acceleration looks good. The final lap, is it going to be the Porsche's power or the JDM's cornering speed? Hada's NSX faster than the Modena in the corners. It's holding fourth position. 大したもんだよね、ポルシェ。The car's not slow, but are the others too fast for the Corvette? ちょっとね、初期の応答性がクイックすぎて若干不安定なところあるけど、でもスライドアングルが大きくなってもスピンする気配ないし、逆にこうやって遊べるっていうの。 The positions of the top three cars unchanged in the final lap. The last chance for Nakaya's Evo 7 at the corner entry. The GTR going for it as well, but this uphill is tough. The GTR on the attack. いやー、でもパワーに負けてないよね。 And the Turbo 911 wins it with its power and stable lap times, but the JDM show that their cornering speed is up to world standards. さあ、バトル終わりましたけれども、すごいバトルでしたね。長屋君とね、ポルシェを待ってる作戦に出たのが失敗だったね。逃げればよかった。いや、やっぱりパワーだな。すごいね、ポルシェのパワーだよ。こんな形を抑えてても、ストレート出たら絶対誰も抜けないから。あの速い GTR ライブを離していくもんな。ブレーキはいいんだけど、ブレーキもただね、あれ、ポルシェノーマルパッドだろ。ノーマルパッドです。全くこれはノーマル。だからね、ちょっと気が悪いんだな。それでフェードしてこないですよね。だから GTR、K1 のブレーキなんかすごいもうここまで来ちゃうからさ。だからね、GTR とライボ、いわゆる国産最速軍団ですね、日本車のレベルってのは非常に高いところにあるなと。逆に言えばね、ポルシェ多分にあんなに競っていけるんだからね。直線であれだけ離されても、ブレーキングとコーナリング速度で追いつくっていうね。後ろの方はどうだったの？後ろの方は。後ろのってそういうね、速いとか遅いとかそういう問題じゃない。楽しさ楽しさです。これね、でもね、コルベットってドーンって直線番長みたいなイメージあるじゃないですか。どうなったの？コーナーすごい面白いんです。ライバルは何ですか？これはライバルはいません。モデナは？モデナはね、だいたい NSX と同じペースがちょっと速いぐらいだったんですけど、コーナーはどうなの？どっちが速い？コーナーね、多分 NSX ちょっといいけど、やっぱりフェラーリ直線速いんで NSX、そういう感じだったよ。でもそんなに大きな差じゃないよね。扱ってる気分にはなれる。今日はほら4区が強いじゃないですか。でポルシェは今日は4区のポルシェターボだし、そういう意味ではやっぱり最強のスペックね。パワーだけ見ればね、400馬力になったし、ポルシェも420ぐらいだったんですね。ポルシェとモデナがいい勝負するのかなと思ったんですけど、ちょうど NSX が GTR ライブに置いてかれるような感じだやっぱ肉だと弱い。コードコンディションがあって、だからそういう見方もできるし、国産車の3台はさ、やっぱり安い280馬力規制っていうのあるんだけども、その中で別モだとかいろんな我々がやってるから、いろんなところで筑波だとかいろんなところで速くしようとしてね、できる限りのタイヤサイズにしても、コーナリング性のアプローチにしても、トラクションにしても、いろいろやってきたからね。だからその数値、値段からすればやっぱり速い。We'll put the 450 horsepower Nismo GTR to battle against the Turbo and Modena. How will the GTR do without the 280 horsepower limitation? We're about to find out. The Nismo-tuned R34 GTR is equipped with various Nismo parts so it can handle the 450 horsepowers. The aerodynamics, engine, and cooling system all have been modified.
Wearing the 275 Potenza RE 711s, this Nismo suspension is set up for track racing. And a number of special Nismo parts can be found in the interior as well. The R1 power plant. Even with 450 horsepower, the car comes with a warranty of 1 year or 20,000 kilometers. Get ready for the ultimate battle. On the pole position, the 360 Modena. 400馬力超えてる360だけども、この2台との勝負じゃこれだけが唯一2区なんで、1コーナー行くまでに置いてかれるかな。The King Porsche Turbo. 実はね、ポルシェファンっていう本出してるぐらいポルシェも好きなんで、負けられないで頑張ります。And the Nismo GTR. さあいよいよやってまいりました。世界の名車バトル。自主規制の280馬力を取っ払った450馬力ですね。彼らと同じパワーを手に入れた。ということはですよ、先ほどのバトルを見ても分かるように、300馬力ぐらいでも勝負になったわけですから、同じパワーを手に入れたら今度はぶっちぎります。And they're off for a two-lap battle. The Modena rocketing out from the pole. While Tsuchiya's Nismo starts out rather slowly, being a nice guy today. The Turbo and Modena are stock cars made for street driving only, plus both have already been in a battle earlier today, so a big question will be whether their brakes and tires will hold out. Whoa, watch out. Too close for comfort. The Nismo GTR coming on. The Porsche with the mid-speed acceleration. GTR を抑えてってくださいよ。GTR450 馬力全然負けてない。Acceleration speed is even. How about the braking? The Nismo right up on the Modena. Where will it make its move? Gansan's Modena still coming on strong. Here, the final hill where balance of power, torque, and gear ratio, all of them count. And the Modena not able to step on it, but still managing to control the speed. The final lap. Tsuchiya and the Nismo making a move and passing the Modena. Nakaya in the Porsche, overspeeding there. Gansan in the Modena not packing it in. But what about that Porsche? Tsuchiya-san still laboring. ポルシェも敵じゃないね、コーナーは。ちょっとずつだけど、やっぱこっちの方が速いよ。悪いけど。だいぶタイヤが今度垂れてきたかな、少し。ABS が変に切っちゃう。Yes, the Porsche showing some fatigue running 2 races in a row. 直線は互角だ。直線互角。Here we go. Amazing braking. The Nismo shortening the Porsche's lead in just 1 corner. And this is what it's all about.
Definitely the Nismo dominating the cornering speed, but he can't get by. And the Porsche Turbo wins again, but we saw what the Nismo can really do. The 38.6 second time attack time proves it all. やっぱりね、4区は強い。4区強いですね。強い。もうこれからはやっぱりこういう馬力、これ何馬力400？ 450。450。これ多分420ですから、カタログで。4区出ないとちょっと辛いですよね。そうですね。だからその辺難しいんだけども、サーキットでね、タイヤが限られて400馬力超えると4区ということになるけども、でもね、これ2区のフェラーリ乗ったけどものすごく楽しいんだよ。ステアリングのレスポンスはいい。ただシャープすぎてすぐアクセルレスポンスもレーシングでポーンと上がるんで、上がれてますよね。そうだからハイグリップタイヤを履けばもっといいと。だからそのドライブプレジャーを取るか、サーキットでの速さを取るかみたいな。サーキットの速さを取ったら中山が言うようにもう400馬力超えたらヨーロッパなんかアートバンで250キロ台でねクルージングした人多いから、そういうの考えてやっぱポルシェ多分みたいな4区でちゃんと安全性の確保をしてる。でも僕がびっくりしたのは、このラップタイムを見てもですね、ポルシェが40秒台、40秒6。フェラーリが43秒、やっぱり2区だからトラクションが辛いかなと。で、僕のニスモの GTR450 馬力が40秒18という、ポルシェにねついていくとすごく楽なんですね、コーナーが。だからその国産が世界に追いついたかじゃなくて、280馬力自主規制があったから。だからそれだよ、だから280馬力っていうのはね、自主規制で今まで引っ張ってきたけどね、商売になるかどうかはスポーツカーがね、日本の市場で商売になるかどうかは別にして、もうそろそろこの280馬力っていうのはね、280馬力のノーマルとポルシェカーと結構いい勝負してたじゃないですか。じゃあ馬力だけ重視したらもっとぶっちぎってもいいはずなのに、逆にエンジン的にはちょっとポルシェターブの方が速いんですよね。速いですね。だからその辺のやっぱり車400馬力の車を作るノウハウっていうのが、やっぱヨーロッパのが先行ってるし、逆に言えばそういうのを撤廃して早く作り始めないとどんどん置いていかれちゃう。そういうことだよね。だから280馬力ということでやってるから、これでいいだろうみたいなところでね、 NSX のタイヤサイズにしてもブレーキにしてもそうだよ。それを早く撤廃してそういう車を作り始めないと技術的にどんどん置いていかれちゃう。ね。だから車はね、その頭の固い人は馬力上げると危険だって言うけども、違いますね。違う。今まで馬力だけ上げてきてたから危ないんだって、こういう車作りちゃんとすればむしろそれがね安全にもつながってる。だからタイヤにしても何にしてもそのスタビリティを確保する技術もどんどん誕生してくる。そうですね。これはもう早めに280馬力自主規制をやめるか、あるいはもうニスモさんみたいに TRD も無限も頑張ってね、こういうユーザーのためにこういう車を出してくれると早くノウハウをね蓄積していった方がいいですね。そうですね。何が足りないのかって、それメーカーにフィードバックしてくれればね。No doubt about it, JDM sports cars have shown they can now compete equally against the world's top supercars. But to build the ultimate vehicle, we might have to rethink the 280 horsepower limitation.
ます。